Pirma mo, pirma mo. Wala, hindi ko. Kahit ano pa, kahit pirma mo na pangalan mo lang, pangalan. Bilis, pangalan mo lang. Sige na, pangalan mo lang. Lagay mo na, bilis. Kahit pangalan mo lang, pirma mo, Kurt. Oh, yun na, bilis. Bilis na. Lagay mo lang Kurt. Kahit Kurt lang pangalan. Kahit hindi pirma, pirma mo na rin yun. Oh. Ikaw na magsulat ng ano, pangalan mo. I am Kurt. Yan dito. Oh, bilis, dikit mo na. Go. Dikit mo na, okay na. Okay, 1,